Kopi hitam, Bang, kopi hitam. Beres. Nggak jadi dah, Bang. Jadi susu putih aja, susu putih. Kopi hitam apa putih sih? Apa susu? Malam-malam begini apa ya yang seger ya? Itu dah es jeruk dah. Susunya jadi es jeruk. Lu sebenarnya mau beli apa sih? Ah, galak amat sih, Bang. Dagang teh membelikan raja. Sekarang mah saya minta air putih aja. Air putihnya tanjak tunjuk. Kagak punya duit mah jangan segala ke warung. Beli apa kagak lo? Camat-camatnya. Pergi. Pergi lo. Galak amat sih jadi tukang warung. Wan, namanya dagang ini udah biasa, masalah ke situ mah. Wajar aja dicomotin sama ayam warung mah. Dia mah kemari tuh, udah sering. Belanja mah kagak. Apa gue dicomotin? Bang, kopi, Bang, kopi. Apa kayak lo?